ก็คงอาจจะไม่ได้มาในวันนี้นะเพราะว่าวันนี้เขาก็เปิดตัวชัดเจนไปแล้วว่าเขาจะเอาเกมอะไรมาบ้างนะครับขออะไรให้หายง่วงหน่อย อะไรดีคุณผิดจุดนี้นะฮะดูเกมเพลย์ฮอกวอตส์ตัวใหม่หรือยังครับดูดีเลยแต่กลัวจะเหมือนดิวิชั่นอ้าวดูดี
starting soon อะไรวะเนี่ยมี soon อีกแล้วเหรออย่าบอกนะอย่าบอกนะ40 วิปรากฏว่าปึ๊บรอไปอีกครึ่งชั่วโมง 20 วิครับเปิดมาเลดฟอร์เปิดมาเลดฟอร์ก็ดีเลยอยากดูอยู่อยากเล่นด้วยดีว่าลงเกมพาร์ทด้วยสบายประกาศ for spoken ลงเกมพาร์ทสิประกาศตอนนี้อยากรู้ยอดขายแล้ว for spoken ต้องรอพ้นสัปดาห์แรกไปก่อนนะครับเหมือนทีมสร้าง Horizon ก็ออกมาด่าผู้บริหารห่วยนี่เกมญี่ปุ่นแน่เลยทำไมมันมีไม่ใช่แบบเรตติ้งรายการเปิดด้วย Forza Motorsport Tango Gamework โมยังมากันให้ครบ Cinemax Arcane Arcane นะทีมทำไม่นั่นนะPrey ใช่ไหมRedfall กดปุ่มเริ่ม งานกี่นาทีครับคุณเลิฟไนน์ผมไม่ทราบนะครับน่าจะชั่วโมงหนึ่งละมั้ง5 big game ว้าวโอเคเกมใหญ่5เกมมีของ Tango Gamework มาด้วยเริ่มกันที่ Minecraft เนี่ยมีเกมเซอร์ไพรส์1เกมนะของแปลว่าไอ้ Hi-Fi Rush นั่นแหละ Hello, I'm Dennis Reese, executive producer of Minecraft Legends. And today we'd like to give you an insider's look at how we're building the PvP multiplayer experience for the game. Minecraft Legends is a new action strategy game set in a lush, dynamic world. It introduces epic storytelling, and you can form alliances with new and familiar Minecraft mobs to stop the invading piglins. Minecraft Legends will let you play the story-driven campaign as an online co-op experience together with your friends. And it will also feature a PvP gameplay mode where 2 teams with up to 4 players each works to destroy the opponent's team's base. The game will support cross-platform play and online matchmaking. 4 ต่อ 4 แล้วเกมนี้ In order to create the best possible experience, we've partnered with Blackbird Interactive to develop the game. And it's been wonderful to see their commitment and focus on the Minecraft universe. It's so much fun to be working with Mojang Studios on Minecraft Legends. Here at Blackbird Interactive, we have a talented team of developers who are using our background in strategy games to bring a new and exciting experience to the Minecraft universe. We're super excited to share more details about PvP gameplay. อย่างน้อยในลิสต์นี้ก็ Day 1 Game Pass ถึงไม่ปังก็ไม่เจ็บตัวนะมันต้องจ่ายอะไรเพิ่ม There are some really cool features that ไม่ปังก็เรื่องของมัน First off, players share their army and resources with their team. This means that individual players aren't able to win on their own. They must cooperate to be successful. Communication is really important, and you can sort of really tell the teams that gel together because they naturally form roles at the beginning of the game, and as soon as we start, you're off collecting, I start building. We have our favorite roles, but we change them up. ต้องสร้างด้วย Also, the world in PvP is procedurally generated, just like it is in campaign. คือยังไง2 ฝ่ายสร้างป้อม That it's different every time you play, depending on how the map is generated, where the valleys are, the mountains are, where the secrets are, where the towers are. In Minecraft Legends, the piglins are an ever-present threat, and this includes PvP. The piglins are on their own side. They're trying to kill both of you at the same time. So the opposing team is not the only thing you need to worry about. Beware of the piglins. Piglin มีเป็น PVPVE
For players who like action, they can go attack the piglins or lay siege to the enemy base. For players who enjoy exploration, they can search the world to find resources for their team, hidden treasure chests, or scout the enemy base. Gathering resources to help the team out, that's super important. But whenever I get into a PvP match, the first thing I try to do is to track down the Regal Tiger. It's my favorite mob to ride because it's really fast, but it's also really cute. For players who like building, you can spend your time building defenses and upgrading your base. Because soon enough, your enemy will attack, and you need to be ready. ไม่ครับมูโซลงมาแล้วมันเป็น Minecraft So the first thing I do when we start is everyone เหมือน real time strategy I open อ่ะ the map, see where the enemy base is. First thing I build is what we call an upgrade tower, where it allows you to build upgrades. So I place that at the back, away from the enemy. So I really pride myself in making, impenetrable bases. Since the goal of PvP is to destroy the opposing team's base, defending your own base is really important. You have to start with a lot of walls, a lot of towers, and some gates. After that, you can just add whatever you want, freestyle it a bit. I like to add different layers of walls, so my opponents have to find their way through to my base, almost like a maze. And then once those walls are up, I ใน like to ไลฟ์มันมี actually ให้ have เปิด my ซับ ice ไทย traps ด้วยนะ behind them to ที่ catch enemies off guard. ผมดู When it comes time to finally ผ่าน take out ทาง the other ทวิต team, อะดิ my favorite มันมี strategy is ให้ to make เปิด a เหรอ forward camp just outside the enemy base. Then I get the biggest, strongest mobs I can as fast as I can and start sending them in. นี่ Then I can smash down the walls, take out their mobs, and claim victory. ส่งตัวไป The real fun of PvP is ไปป้อมคน creating อื่ a น strategy, having a game plan, deciding how you think you're going to crush the enemy, and then all of a sudden the hosts tell you, The opposing team just built a redstone launcher. and you're like, I can't do my เชี่ย attack มี now. ปืนป้อม I've got to build an สร้าง anti-siege ป้อมปืน tower, ได้ด้วย anti-air tower to stop the redstone launchers. You just have to be constantly changing your tactics, and sometimes you're like, I have no idea what they're doing. And then you certainly find out very quickly. Resources, or do another. ตีเมืองใช่ใช่ A while back, we had somebody on our dev team use a strategy where they built a bunch of what are called plank golems, which are archers. So they're very weak, but they do a high amount of damage. And he had 40 of them, and he just ran through our base. สี่คนจะสร้างกันไหวไหมมันต้องทั้งสร้างทั้งตีเขาครับ With such a simple strategy. And that's why we still love playing it every day, because every game is different. You never know what's going to กลุ่ม happen. เป้าหมายเกมนี้จะเล่นไหวไหมเนี่ยดูต้องทำอะไรเยอะแยะไปหมด ก็พูดยากนะแต่คือภูของคนเล่น Minecraft มันน่าจะใหญ่มากแหละความเขาเรียกว่า point ของเกมนี้คือสร้างด่านและไปบุกด่านคนอื่น challenge ของคุณจะแบบว่าคือการที่แบบสามารถสร้างป้อมปราการที่ไม่สามารถถูกตีแตกได้หรือไม่ทำให้ศัตรูลำบากมากที่สุดคำถามคือถ้าไม่ติดชื่อ Minecraft จะสนใจไหมถ้าไม่ติดชื่อ Minecraft เกมในแนวเดียวกันก็ถามว่ามีไหมวะก็มีนะเหมือนพวก Meet You Maker อะไรแบบนี้สร้างป้อมให้คนอื่นเขาบุกไปบุกมาอะไรอย่างนี้วางขายนี่เมษายนเกมต่อไปเป็นอะไรTurn 10 Forza นั่นเองนะครับภาคใหม่แล้วดูน่าสนุกกว่าที่คิดนะก็มันแทนที่จะแบบให้คนสร้างแบบสร้างไปเรื่อยๆไม่ได้มีเป้าหมายอะไรเป็นพิเศษแล้วนี่เราก็เติมเป้าหมายให้มันไงให้คุณสร้างป้อมที่จะไม่มีวันถูกตีแตกสู้กับคนอื่นไปด้วยToday, I'm joined by some of our amazing team members to show you how we are making it look real, sound real, and feel real. This is Forza Motorsport. นี่คือใช้ชื่อว่า Forza Motorsport ไปเลยเหมือน Reboot Franchise อย่างเงี้ยเหรอ At launch, Forza Motorsport features over 500 cars for you to collect, race, and customize รถ 500 คัน more than 800 unique upgrades. This includes over 100 new to motorsport cars, the most modern race cars we've ever featured on our roster. Racing is violent. It's a battle on the racetrack. The advancements in our physics model are greater than Forza Motorsport 5, 6, and 7
combined. This makes our driving experience more fun and rewarding in the way the car accelerates corners. ลอยชนฟิน Our materials เกมนี้ที่รอคอย are built from the ground up ต้องยอมรับว่าดู with ดี high นะครับ resolutions and ฟอร์ซ่า optimized เนี่ย for a ดูดี cutting นะ edge ray tracing experience. จะประกาศขายเลยไหม Are sourced using a spectrophotometer to capture multiple data points of light behavior on a surface. This yields a paint model that has a much more realistic light response across color, metal flake, and gloss. Damage and dirt buildup is unique to each car. It's now contextually aware and more localized. We simulate paint thickness, chipping, and directionality. Dirt accumulation is more realistic, gathering more in the low-pressure areas like recesses and alcoves. These innovations tell the story of the work you put into a race and reflects the marks and battle scars of motorsport. This is our best-sounding Forza Motorsport ever. ดูความเงานั่นสิ To be mixed natively Ray for Trace immersive เนี่ยแหละ audio formats like Windows Sonic and Dolby Atmos. To create an immersive soundscape, each audio system has been rebuilt from the ground up to deliver a new level of sonic depth and authenticity for our players. Modifying car parts like your exhaust and turbo change the car sounds in Forza Motorsport, just like it would in the real world. Every car now has a ภาพสวย variety of เสียง sound เพราะ possibilities based on the parts you've installed. Hardware-accelerated convolution reverb accurately reproduces คุณ how จ่า sounds มอน and บอกมา voices ทันนะ interact within an acoustic space, dynamically adapting to เพิ่งเริ่มครับ its เพิ่ง surroundings เกม and 2 creating เอง a ครับ realistic and พี่กูสวัสดีครับสวัสดีครับ detailed สวัสดีครับโอ้โห New features like our regional track announcer system and improved tire and suspension audio bring a new level of realism to the game. Hear Forza Motorsport like never before. Every tire squeal, every engine, lap after lap. Forza นี่เป็นเกมขึ้นชื่อเรื่องระบบออดิโอด้วย Forza Motorsport launches with 20 environments, built from the ground up for this generation. You'll get to race on iconic fan favorites, as well as 5 all-new to motorsport locations, including our first in South Africa, Kyalami. We capture our environments to an incredible level of detail. When we reference a track, our team comes back with over 3 terabytes of highly detailed photogrammetry and laser scan data. Through the power of the Xbox Series consoles, we're able to use this data to draw up to 10 times more detail than previous generations. You'll see lush trees, dense grass and overgrowth vegetation, animated track life, physically based lighting and volumetric fog effects, and a fully procedural cloud system that evolves organically. Tracks look alive, sound alive, and feel alive with cutting-edge visuals and crowds consisting of tens of thousands of fully animated 3D spectators, so you're always immersed in the pure spectacle of racing. For the first time in Forza Motorsport, fully dynamic time of day with weather ensures a constantly evolving racing experience where no 2 laps ever look the same. Meanwhile, dynamic track temperatures, wet driving surfaces, and rubbering in ensure that no 2 laps ever play the same. I love the detail our talented team of artists have built into Kyalami. Fast forward to night, and the vista is truly breathtaking. You can see the distant glows of the city with a beautiful visual touch. Even the Kyalami logo itself creates visual impact every time you see it, thanks to ray traced global illumination, which simulates how hundreds of thousands of light rays accumulate color as they bounce between surfaces. We're rendering all our environments in 4K at 60 FPS with real-time ray tracing on track to create true-to-life reflections on all smooth mirror and flat glass surfaces. With the incredible detail and rendering features of our track environments, Forza Motorsport is truly a generational leap ahead with unmatched visual fidelity and authenticity. สวยมากจัดแข่งมาหน่อยไหมเกมนี้ไหนๆก็จะลงเกมพาร์ทกันหมด Motorsport is back and it's our most comprehensive game ever with over 500 cars and 20 environments with more new race cars than ever before. You can experience all of this in our incredible new online racing mode and in our all-new car-building focused single-player career. อ๋อมีซิงเกิลเพลเยอร์โคเรียด้วย For you to get your hands on this incredible game.
Forza Motorsport Make every lap count coming 2023 ก็จะมาภายในปีนี้ยังไม่รู้เมื่อไหร่บอกวันละของแทงโก้เว้ยแทงโก้มาขั้นรายการเหรอเนี่ยโอ้นึกว่าจะเป็นเกมปิดซะอีกโอ้เป็นเกมภาพการ์ตูนว่ะแจ๋วแจ๋ว That's me. And you're probably wondering how I ended up here. Well, it's pretty standard. Check this out. ภาพสวยนะ Music player in my chest. It's powering up my new robot arm. It's making everything sync up. ลายเส้นแบบเอกลักษณ์มากเลยไม่เหมือนใครไม่เหมือนอะไรเลยโอ้นี่มันแนวพวก Sunset Overdrive ไปเลยอย่างนั้นเลย What in the hell am I looking at? The name's Chai, not Defect. Is this the guy? We'll take down this company, one boss at a time. Just so you know, they're insane. ได้วายแบบ No More Hero หน่อยๆแต่ว่าเล่นเกมเพลย์เหมือน Sunset Overdrive อะไรอย่างงี้ From the maker of Evil Within seriously and maker of Evil Within 2 Wi-Fi Rush Hi-Fi Rush Future Rockstar. I'm Shinji Mikami, studio head at Tang Gameworks. Thank you for all your support. ดูดีนะ And I'm John Johannes, director on Hi-Fi Rush. Chill out. It'll be fine. Our core. まあね、このゲームを僕が作ってたらคนละทีมกับพวก Evil Within เลยだけどこういうゲームがね生まれて本当に良かったね。So everyone thinks of us as putting out horror games like The Evil Within or spooky games like Ghostwire Tokyo, but this is clearly something totally different. And if this game hasn't already leaked, Forza ตัว Horizon เป็นแนว Casual Motorsport เป็น Simulator ผมเข้าใจถูกไหมครับผมรู้สึกว่าHorizon มันจะเป็นแนวแบบ Open World ครับแต่ Motorsport เป็นแข่งสนามครับ So we've been waiting for this for a long time. So let's jump in and explain exactly what Hi-Fi Rush is. Hi-Fi Rush is a rhythm action game. So it's a bit of a twist on your traditional action game. Rhythm action game เหรอเนี่ย Help create a living soundtrack. That means all your flashy moves, stylish and devastating combos add a layer to the music. The more you flow with the beat, the better you can connect your attacks and abilities. Action ต้องตามบีทเพลงมีหลายเกมทำแบบนี้นะ Like an awesome music video. That's Hi-Fi Rush. You play as Chai, a wannabe rock star and victim of a weird corporate experiment that lets him sense the rhythm of the entire world pulsing to the game's soundtrack. As you can see, the beat moves the world around you and is the key to combat. You looking for me? Your attacks will automatically sync to land on the beat, making Hi-Fi Rush a super easy game to start playing. However, attacking on the beat leads to combos that end with a musical countdown we call a beat hit. Think a big cymbal crash at the end of a drum solo, like this. Landing beat hits unleash a combo finish that adds unique musical flair and high damage attacks. ให้ตรงบีทตามจังหวะสุดท้ายจะได้โบนัสมากขึ้นตัวเราชื่อชัยเหรอแต่ชัยอย่างเงี้ยนะ Anyone see the guy that did this? Why? How about we see it all in action? Bring it on. พอดูอย่างนี้แล้วเหมือน Devil May Cry ว่ะเวล
Rhythm Devil May Cry ที่มี Open World แบบ Sunset It's not about mashing buttons. The key here is feeling the beat. อารมณ์เกม BPM ใช่เกมพวกอินดี้เขาทำกันเยอะแล้วครับที่แบบแอคชั่นจะต้องตรงตามบีทเพลงอะไอเนโคเมนเซอร์อะไรนั่นก็ทำนองนั้น And mechanically for staying in rhythm. When we say everything moves to the beat, we mean it. Enemy attacks, cutscenes, dangerous obstacles, you name it. It all syncs to the music, creating an ongoing ฮาซาร์ดด่านในเกมก็มีจังหวะด้วยเช่นกัน To help out is 808, your robot cat companion who literally hovers over your แหม shoulder แล้ว and helps you find that rhythm. ผู้ช่วยเราเป็นแมวจบแล้วเกมนี้ชนะแล้ว Even more. We want you to be able to enjoy Hi-Fi Rush, whether you're Rhythm Pro or not. I look so cool doing this. Chai also gets by with a little help from his friends. Literally. ชอบลายเส้นน่ะสวยมากเลย We've got work to do. คุณฟ้าไฟ Chai will ส team up วัส with ดี the ครับ likely allies ฟ้า to เฟีย expand his repertoire of moves both in and out of combat. There's Peppermint breaking barriers and juggling enemies, along with Macaron smashing enemy armor and knocking back enemies. โอ้มีเพื่อน Teaming with Chai's partners and attacks opens up huge โอ้โห possibilities โอ้โห for dynamic combos and over-the-top action. หล่อเลยไม่รู้ผมสงสัยว่าแบบนี้จะไม่ดองรวมกับเกมแนวนี้เหรอครับ The extra help is handy because when you're not fighting, you're going to be running around and wreaking havoc all over Vandelay's corporate headquarters, where everything is trying to take ไม่ you เป็น down. ดองร You and your วมๆกับ partners เกม have a singular goal in mind. เกมมันมี Microsoft หนุนหลังนะครับ Vandelay Technologies. แฟนชินจิอีก Besides wanting to erase Chai for being a defect, it seems they've got something a little bit more sinister on their corporate agenda. You'll fight through each department to take them all on, each level with their own musical spin on the rock genre. And then we have a showdown. นี่ So let's get Boss. ready to crumble. Boss battles are climactic set pieces, varying from straight-up fights and musical minigames to chase sequences. Custom choreographed to licensed music. โอ้ไลเซนส์มิวสิกด้วยในอินช์เนลกูสตรีมไม่ได้แน่นอนสตรีมไปก็แดง Rush is like nothing we've made at Tango before. And we think it's like nothing you've ever played before either. It's a high-energy, feel-good rhythm action experience that's amazingly satisfying to play. Whew. Pretty rock star move, Chai. Hi-Fi Rush ตรงข้ามกับไอ้โลไฟใช่ไหม もしねハイファイラッシュでお客さんから怖いって言われたら俺もう死んじゃうかもまあ他にもびっくりさせることあると思うんだけど例えば猫とか撫でれたりするのいやそれは当たり前でしょうね อ๋อไดเรคเตอร์พูดภาษาญี่ปุ่นได้ซะด้วย サプライズはありますよまあこれはジョンのゲーム Red 4น่าจะปิดงานนะผมว่า So, not only are we super psyched for you to play this, we're happy to tell you that you can play Hi-Fi Rush tonight. ฮะ Not a demo, the full game. ฮะ Seriously. It launches on Xbox and PC a few hours after the show, and yes, ออกวันนี้ Game Pass as well. ลงเกม Pass มึงบ้าไปแล้วมึงบ้าไปแล้วเล่นได้เลยเช็ดแค่เล่นได้เลยวันนี้นะทุกคนอาจจะช่วงแบบสายๆหน่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่เดโมนี่เขาบอกไม่ใช่เดโมนี่นั่นนี้เดอะฟัค Does that mean I have to fight? I believe it does, sir. ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้มันเกมเต็มเลยแจ๋วอย่างนี้ค่อยคุยกันได้หน่อยเปิดเครื่องรอเลย Here's your Project Armstrong pass. And welcome to Vandalay campus. Yes. โคตรเอาแม่งบ้าไปแล้ว
นี่ ESO Elder Scrolls Welcome to Hunt Valley, Maryland, and the headquarters of ZeniMax Online Studios. You just saw a cinematic teaser for the Elder Scrolls Online's next chapter. I'm pleased to reveal ESO Necrom, which will launch in June and is shaping up to be one of the best updates to the game ออกกลางปี ever. If you watch the teaser closely, you saw that Necrom will include one of the most requested features in ESO, a new playable class called the Arcanist. It's only our third new class since launch, and we know Elder Scrolls Online มีคอมมูไหมเหรอมีคนเล่น influenced by forbidden knowledge and has unique abilities never before seen in this world. Of course, the experience of exploring a new area of Tamriel is the heart of every ESO chapter. Necrom will unfold in Eastern Morrowind, not seen in an Elder Scrolls game since 1994, where you will meet new characters and enemies, reunite with some old friends, เป็นดินแดนใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน Daedric Prince you just might remember from ไม่มีจริง Skyrim DLC. ก็เวลามันมีเกมแบบนี้อยู่แล้วมันก็แบบ ESO, we release a new expansion called a chapter. ไม่ต้องมีภาคใหม่ Chapters are essentially standalone games in ESO that let you adventure in a new region of Tamriel. But you don't have to wait for the Necrom chapter to jump in. We've got so many amazing experiences you can enjoy right now. If you love games like Skyrim and Oblivion, you'll feel right at home amongst the thousands of stories unfolding across every region in ESO. And as anyone who's played a classic Elder Scrolls game knows, it's all about those feelings when you're fully immersed in the world. Remember that feeling when you first encountered a dragon? We've got an entire province that's overrun by dragons. Or questioned if you were capable of taking down a frost troll in Skyrim? Try it for yourself in ESO. What about the moment you visited a city in Morrowind that was built inside the shell of a giant crab? For the Oblivion fans out there, how about another chance at taking on the colossal Daedric Prince, Mehrunes Dagon? สู้กับยักษ์ Just like any single-player Elder Scrolls game, you can have a blast simply by following the main quest ดินแดน line. Skyrim ใช่ครับมันโลกเดียวกันแหละครับ Learn more about the world. Become a craftsman. Go fishing. Decorate and furnish your home. Customize your character. Play it like an action RPG. And when you're ready, you can easily engage in one of the best open-world PvP systems. Run dungeons co-op with your friends for great loot. Or just join a guild to chat with others. The possibilities in this virtual world are endless. New players will immediately feel right at home because our community is one of the most, if not the most, welcoming on the planet. We invite everyone who has not yet experienced ESO to give it a try and create your own stories in our shared world. There's no required subscription and thousands of hours of content to dig into, solo or with friends. Explore nearly every corner of Tamriel with no level restrictions. It's magical being able to travel almost anywhere you please from the moment you enter the world. มาสวัสดีฮะ ESO is available on PC and Mac in addition to previous and current gen consoles, including a purpose-built next-gen version for the Xbox State of Play มาวันไหนล่ะครับ with high-fidelity เขาบอกว่าน่าจะมาต้นเดือนกุมภาพันธ์คือเรื่องประกาศวันนี้เล่นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า And starting today, for a limited time, we're making all past chapters available to explore for any player. So everyone can test drive all of our adventures, including our take on Skyrim, Morrowind, Oblivion, and much, much more. เล่นทุกอย่างฟรี We have so many passionate and talented developers who continue to add to Elder Scrolls lore by producing เกมอะไรครับอันนี้ Elder Scrolls Online นะครับ and I'm คือ immensely proud to be a part ประกาศโฆษณาปุ๊บเล่นเลยอย่างเงี้ยมันก็ได้ใจแน่นอนเดี๋ยวคุณคอยดูอ่ะพรุ่งนี้สื่อทุกสำนักจะต้องเล่นเกมของ Tango Gameworks Hi-Fi Rush เนี่ยคือมันเป็นการตลาดแบบพลุบุ้มไปเลยทีเดียวไม่ต้องมาบิวอัพอะไรกันนานเกมมันอาจจะไม่ได้เกมใหญ่ขนาดนั้นด้วยเล่นทั้งปีผมจะบอกว่าใครหลงเข้าไปในจักรวาลของ Elder Scrolls Online นี่อาจจะหลุดออกมายากนิดนึงนะ
open up this place bit by bit. อันนี้ Redfall มาแล้ว Nobody Arcane ever believes Austin things can get this bad until it happens. Then it's too late. But there are people who can fight back. Stick together. สงสารฟอร์สป็อกเคนโดนกบอีกเราสู้แวมไพร์ไม่ใช่เหรอเกมนี้ Redfall Redfall, Massachusetts, where the calm seas and sunny skies have been eclipsed by a legion of vampires. Redfall is a story-driven ทุกเกมน่าเล่นกว่า which ฟอ can ร์ส be ป็อก played เคน single player or co-op with up to 4 players. Choose your hero, each with their own unique abilities, and form the perfect vampire-slaying squad to take back Redfall's haunted streets. At Arcane, we make games where the world itself is as important แต่ as ผ the มว่ากระแส characters. มันน่าจะเงียบไวมากนะเพราะคนได้เล่นแล้วก็ลืม With Redfall, we take อยู่ an ที่คุณ exciting ภาพ step ของเกม forward, ครับ building a lovingly อยู่ที่ detailed คุณภาพ open ของ world เกมเลย to deliver our largest setting ever. แหม Elden Ring ก็ออกต้นปีนะปลายปี Every คน inch ยัง of our สรร open เสริญ world is กันอยู่เลย carefully handcrafted and packed with environmental storytelling. Explore the streets of a quaint island town, from the once bustling downtown to the haunted forest to the decimated seaside boardwalk and gorgeously detailed landmarks. But it's not all danger all the time. There are safe places on the island where you can rest up, chat with survivors, and resupply. Here we're at the fire station, one of your home bases. This is one place you'll ทำไม receive มีแต่เกม missions น่า from สนนะ survivors. เอ้าก็ดีแล้วนี่ There's something I need you to do. The old lighthouse in the bay. It's been used for over a century to keep boats away from the coastline. If we turn it back on, it's a warning to anyone trying to come to Redfall right now. Easy, right? Well, the lighthouse keeper is a real asshole. Joined up with those cultists and took the damn lamp with him. ทำไมกราฟิกเกมมันกลายเป็นดูเหมือน Fortnite First Person วะ Here's a vampire known as the Shroud. Shrouds blanket the area in darkness, disorienting their prey. โอ้แวมไพร์ที่ They ทำให้ hurl lethal projectiles and ด่าน can มื even ด shift through the floor to avoid damage.จะบิ้วมาให้น่ากลัวพอเล่นจริงก็รันแอนกันชิบหายวายวอดหมดนะ ใช่ทีมที่ทำเพลย์ใช่ไหมครับใช่ครับวันนี้ไงเกมมันโคออปเล่นกับเพื่อนไม่ใช่เหรอวะมันก็น่าจะไม่มีอารมณ์แบบนี้นะนะหายตัวไม่ให้แวมไพร์เห็นอีกภาพดูสบายตาดีนะ The lighthouse is back up, but there's more waiting for you. Taking down vampires angers the vampire gods, who will summon the Rook to take you down. Redfall เล่นคนเดียวได้แบบปาขายอ๋อ Let's transition to what you'll find outside of the main story mission. อ๋อคุณหนิงก็มาคุณหนิงมาให้ข้อมูล Redfall is filled with encounters that can pop up anywhere, like this brewery that's fallen under cultist control. Save the locals from being offered to the vampires. Like our past games, you can approach a mission in many different ways. อ๋อนี่ออกแบบเป็น full scale open world ไปเลยใช่ไหม Always be ready to improvise. Remy uses her combat robot Bribon to help distract and eliminate the cultists. นี่มึงเรียกร้องความสนใจกันแบบนี้เลยนะมาโบกไม้โบกมือโบกป้าย The
ยิงจนเรียกว่าแทบจะลืมเลยว่านี่กูสู้แวมไพร์นะเนี่ยEveryone's safe. Let's move on. Exploring Redfall will take you beyond the bounds of reality as you investigate otherworldly psychic spaces to unravel the vampire's secrets. Take this vampire nest. These deadly layers change each time you step inside. Jacob sends out his raven to tag the enemies below. Dev follows up with his teleporter, instantly closing the gap. โอ้จันบินวาร์ปจะบอกว่าเป็นเวทมนต์ก็ไม่ใช่นะใช้แก๊สเจ็ตยิงปืนสู้ผี and all of the vampires willing to die to protect it. อันนี้ทำลายรังแวมไพร์ด้วยกันทำลายหัวใจหวังว่ามิชชั่นมันจะหลากหลายรูปแบบนะถ้าทุกอันทุกที่มันเป็นอย่างนั้นหมดก็คงจะแย่นั่นนะตั้งแต่ตอนสตรีมต้นทางเริ่มก็ครึ่งชั่วโมงแล้วเปิดตัวหมดแล้วนี่ก็แปลว่าน่าจะจบเร็วนะครับจบสั้นๆนี่ก็ประมาณเกือบชั่วโมงอันนี้คือเกมปิดแล้วล่ะนี่ให้ข้อมูลเยอะมากเลยนะRedfall won't truly be safe until the vampires are wiped from the map. Outside the main story, another one of your missions is to take back Redfall neighborhood by neighborhood. Find safe houses hidden all over the island. ค่อยๆยึดเมืองกลับคืนมาด้วยนี่มันฟาคายนะ To reclaim this neighborhood, you'll have to defeat a powerful vampire called the Siphon. Whether you dive in solo or with friends, each hero can take on any situation. เซอร์ไพรส์จะมีไหมก็เซอร์ไพรส์กับแทงโก้แล้วไง And the upgrades you choose change โอ้ how โห they play. นี่อัพสกิลกัน Here, Layla's lift ability บัน can เบิก be upgraded to launch teammates for airborne attacks. เหมือน Borderland เหมือนกันนะเนี่ย Umbrella ability with bullet hail to absorb enemy bullets and release the energy back at them. ฟาคายผสมเลฟฟอร์เดฟผสม Borderland ก็น่าเล่นนะครับน่าเล่นนะน่าเล่นนะสไนเปอร์ก็มาคนนี้เป็นอะไรเป็นแท้งอะเป็นตัวสู้ประชิด Let's hit on the arsenal. There's a wide range of weaponry from military gear to new vampire slaying inventions, from shotguns to sniper rifles. ถ้ามันไม่มีระบบการงี่เง่าน่าเล่นนะเหมือนแบ็คฟอร์บัตสิถ้างั้นน่ะ And of course, there's also vampire stakes. Find these in the world to customize your weapons. นี่ต้องมีเหล็กแหลมเอาไว้แทงแวมไพร์ซึ่งก็เป็น highly customized นะแต่งได้หลายอย่างเป็นไม้กางเขนเป็นมีดเป็นดาบ Sections of Redfall, the last step is to face the underboss who controls, or used to control, that neighborhood. Underbosses are powerful elites of the vampire gods with their own unique abilities. จะตาม Rainbow Six Extraction ไปด้วยกันไหม Extraction มันแย่ When you prove yourself against the underboss, you'll receive a key of sorts. A skull that gets you one step closer to facing the ultimate threat, the vampire gods. ฟาร์มตาแตกน่าเล่นอยู่นะ Thank you for visiting Redfall. And thank you for all the support you've shown Arcane throughout the years. We sometimes joke that our games can be tough to define. The one thing that's consistent? We make the kinds of games we love to play.
And that's how Redfall was born. We blended everything we love here at Arcane Austin. Immersive open worlds, unique and customizable heroes, RPG and FPS gameplay. And of course, our signature storytelling and rich world building. Along with our spin on one of the most classic monsters of all time. Vampires. It's been amazing to see how all of us have pulled together to deliver our vision for something new. Redfall is the Day One biggest, game most พาใช่ไหม ambitious ใช่ game we have ever made. Our teams dove headfirstใช่ into this ครับ new opportunity, and we can't wait for you to experience Redfall for yourself. Thankfully, you won't have to wait too much longer. วัน Redfall's coming on May 2nd. พฤษภาคม2 พฤษภาคมแป๊บเดียว See you soon in Redfall. ไม่นานเกินไป เป็นเกมใหญ่กลางปีของ Microsoft เฮ้ย ผมว่าตารางเขาใช้ได้นะ เขามีไอ้ Hi-Fi Rush เล่นได้วันนี้เลยนะครับ มกรานะ กลางปีเขามีตัว Redfall แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมี Forza ก็จะออกภายในปีนี้แล้วถ้าสิ้นปีนี้มี Starfield ด้วยเนี่ยปีนี้แน่นๆเลยนะ Microsoft เนี่ยแน่นๆเลยนะเมจูนอ๋อจูนมี Elder Scrolls อีกใช่ไหม April ก็มีไอ้นี่อีก Minecraft โอ้ยปีนี้มาแน่นนะเว้ย Microsoft เนี่ยหรือว่าปีนี้จะมาแล้วดิ Microsoft แฟน PlayStation อย่างผมเห็นแต่ละเกมนี่เศร้าเลยใจเย็นๆเดี๋ยวเขาก็มีงานเขา This is our best sounding Forza Motorsport ever. ก็คือเกมโชว์ในงานนี้5เกมครับโดนมากโดนน้อยคุณก็ได้เล่นทั้งหมดแน่นอนนะครับต้องได้เล่นทั้งหมดแน่นอนเพราะว่ามันลงเกมพาร์ทหมดนะครับแน่นทั้งปีไหน Starfield ไม่ได้มาโชว์เขาบอกแล้วตั้งแต่แรกว่างานนี้จะไม่มี Starfield นะครับแต่เขามีกำหนดวันวางจำหน่ายของ Starfield ไปแล้วว่าเป็นพฤศจิกามั้งปีนี้ดูดีทีนี้ Microsoft ต้องกลับมาทวงรางวัลในงานเกมบ้างละใช่ปล่อยเหงามาหลายปีเกินงาน PlayStation ผมว่าแฟน Xbox เศร้ากว่าแต่ละเกมมีที่ PlayStation ขนมานี่ตาตรึงทั้งนั้นยังว่าไม่ได้ต้องรอก่อนอันนี้ของยังไม่มา Up Next นะมีอีกนะ ESO Global Review นะครับก็จะเป็นงานเปิดตัวเนี่ยมันต่อไปเลยนะ Global Review นี่เป็นงานต่อไปอีก5นาทีอันเนี้ยน่าจะอีกชั่วโมงหนึ่ง Elder Scrolls Online เนี่ยใครอยากจะดูต่อก็จัดไปนะผมคิดว่าผมคงพอแล้วล่ะสังขารไม่ไหวใครอยากจะดู Elder Scrolls ว่าเกมมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอชมต่อได้เลยผมคิดว่าถ้าคือคุณชอบเล่น MMO อ่ะคุณน่าจะถูกใจ Elder Scrolls ได้นี่คือเกมที่ยืนหยัดเบียดกับวาวเบียดกับ Final 14มาถึงแม้ว่าจะตามอยู่ไกลๆอะไรก็เถอะคือลองดูนะไม่เลวElder Scrolls เนี่ย Xbox เน้นเล่นหลายคนจัดเกมเน้น narrative ไม่ค่อยมีเอา Redfall นี่ไงจะ narrative แล้ว Hellblade ครับเมื่อไหร่จะมาไม่มีข่าวเลยครับไม่โผล่ออกมาเลยบาร์มันสูง Hellblade เขาคงต้องใช้เวลาบ่มหน่อยForza อีกall across Tamriel brought in for tonight's special occasion and I'm so excited to spend some of this evening with you tonight จัดว่าเป็นท็อปเทียร์อยู่แค่ไม่ได้อยู่ท็อป5จริงเหรอเกม MMO ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่ติดท็อป5หรอแล้วมันโดนอะไรแซงFinal 14วาวก็เสื่อมลงไปเยอะนะจะมีเกมอะไรอีกอะที่เป็น MMO Wonderful Let me show you how to make them Starfield ไม่มาเพราะ
ตัดฮอตเตรียมสคริปต์โม2 ชั่วโมงแล้วว่าซีซั่น2พี่เขาจะทำตามเกมไหมครับก็น่าจะทำตามเกมแหละครับมันต้องทำตามเกมอยู่แล้วเดี๋ยวออกนอกที่เขากระแสเขาดีโดนใจเกมเมอร์เพราะว่าเขาทำตามเกมมานะ Redfall ถ้าเนื้อเรื่องดีนำเสนอดีคือน่าสนใจมากตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นเนื้อเรื่องมากเท่าไหร่แต่เกมเพลย์ดีเกนชินใช่ได้เกนชินให้ไฟนอลวาวเกนชินไอพวกนั้นนับไหมเกมของ Amazon น่ะเกมเกาหลีLost Ark อะไรพวกเนี้ยนับไหมเกมเกาหลีนี่มีเยอะเลยนะอุ้ยนี่มันกระหล่ำปีทอดน้ำปลาผมชอบมากเลยเกนชินมันไม่ใช่ MMO กูแอบฉีกเนื้อเรื่องแต่หวังว่าแฟนเกมจะรับได้กิววอร์2กิววอร์2ก็ได้อยู่อย่าให้เพย์แต่BDO นี่เกมอะไรนี่มันสูตรทำอาหารอะไรกันครับเนี่ย RO แลกนาล็อกออนไลน์ใช่ คนเล่นเยอะอยู่แล้วมั้งเยอะแหละโอเคผมว่าผมไปนอนก่อนแล้วสังขารผมไม่น่าจะไหวนะหนุ่มๆอยู่กันไปเลยดูมันทำอาหารแล้วแม่งหิวเฉยเลยเนี่ยท้องร้องจริงๆเลยนะเนี่ย Back Desert นั่นแหละ New World ประมาณนี้Back Desert ออนไลน์โอเคนั่นแหละเนี่ยที่คุณมาร์คโซนิสพิมพ์มาเนี่ยใช่เลยว้าวกิววอร์ Back Desert Final 14 New World นั่นแหละ Xbox เกมจ่าย99เกมออกจ่าย 2,000 เพราะฉะนั้นก็ใช้บริการเขาให้เต็มที่ครับ Xbox Game Pass โคตรคุ้มบายครับผมคัดเข้าเสร็จพอดีโอเคผมจะได้ไปนอนแล้วเจอกันทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเล่นใน Hi-Fi Rush กันนะบายครับผมคัดเข้าเสร็จพอดีโอเคผมจะได้ไปนอนแล้วเจอกันทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเล่นใน Hi-Fi Rush กันนะบายครับผมคัด